Voilà qui ressemble à une réconciliation. Michael Sequin s'est expliqué aujourd'hui devant le bureau politique de son parti. Le ministre du Tourisme s'était absenté trop souvent des activités des Bleus au goût des dirigeants du parti. Il était donc invité à s'expliquer aujourd'hui. À l'issue de ce bureau politique, Roukaya Korimbokus a interrogé Xavier Luc Duval. Écoutez ses explications. Nou, dan PMSD, e mo panse kapav li partaze par Michael Sequin, se ki nou pa interes pou fer kiksoz ki kolmate, ki fer kiksoz ki pou fer plezir a la galeri oubien mem plezir a lapres. Se pa ditou seki nou pe rod fer. Nou pe koz enn parti politik, nou pe koz enn serye, nou pe koz enn gouvernman. E pou sa rezon la, li inportan ki si ena enn solision pou trouve, li enn solision a lon term, ki repermet lasitiasion retourn antierman a la normal. Nou finn ekout tre atantivman e mo bizin dir osi, dan enn bonn atmosfer, kan zot trouve bann motivasion, bann explikasion, bann rezon ki Misie Michael Sequin finn avanse. E mo bizin dir ki finn ekout sa atantivman. E mo bizin dir osi, donk, li pas dan enn atmosfer kordial. Nou ti a kontan la, parski nou pe anvi, e se enn zafer ki sele dan lebeton, nou pe anvi donk pran kelke zour de refleksion avan ki nou donn enn desizion final. Voilà, le leader du PMSD, visiblement, les Bleus sont satisfaits des explications de Michael Sequin. Michael Sequin qui, justement, dit lui aussi souhaiter un retour à la normale. Il tient pratiquement le même discours de Xavier Duval. Écoutez. La réunion, c'est très, très positif, hein. Donc, c'est très cordial. Donc, mo finn donn mo bann pwin de vi. D'ailleurs, mo bizin dir ki mo dakor avek Xavier, le leader, kot li bizin enn retour a la normal, sinser, e mo met boukou lanfaz lor lasinserite. Fode pa nou fer zes, savedir, kouma le leader finn dir, pou lagaleri, apre, pena nanye de pozitif. Donk, toutelon, mo finn touzour res pozitif, e mo finn dir ki finn ena bann malantandi, mo panse mo finn disip tou bann malantandi, e mo pran lareinion tre pozitif, e mo panse ki dan le zour a venir, e mwa osi mo dakor avek le leader Xavier, kot fode ki ena enn relasion sinser, savedir ant Michael Sequin e osi avek tou le manm di biro politik.